Nilitum hamren Junel Committee hoipen media kote atum phan suri ningkang sam akaldong pajelo lasi nilitum hamren Junel Committee mate hamren hawar kar birisunim sorong aje lasu kebangji thongkep rahiniang deng lasu mesen pen kapechun ponja phan nitum hamren Junel Committee pen kaching vai pondolo la penil tuma pol pustaminil tum patheglo lasi kebangji thongkep rahiniang deng hawar kar birisunim sorong aje kapechun ponja phan adim pusame niltum hamren habedengya ka pathok lamlong sinil tum hen pen pathik ponlo lapen labangso arong aje along kache patte ponja sonamung doan pustaminil tum central committee pen nangkapali guideline teng penil tum unan ke kache patte kapechun ponji fasinitum bor I pon bomlo lapen bor pichun dek pusinitum ta ning thedolo lapen niltum kache patte nangji asal mung bang kenitum non bangke rong ketong nimsu kirung retnong chingdi lun chetu lun chethak hachak kekan chongpi ke dam banjar kekan chengburu ke thip lapen lun sampung bong oy alun hanri bong alun usuke padok bor et alun adam asar alun sabin alun krongchui kibut kengdong dang kedam bab thali ke ap hon ke jeng kibu ke leng ke soy keret ki phir ke thak lapen kasar lai lahui item amu khanil tum non unit along postaminil tum la thong ke praisi nitum hamran Junel Committee pen kaparlu la so unit do la so unit along an postaminil tum ada hamran Junel Committee hoi pen unit in charge taxi a unit tin ka humri dam phan postaminil tum dam erlo lapen la so item mukhata nitum palle erlo la si pining ingdeng thongkap rahini hawar kar birisunim sorong ajelong kapichun jephan alpen aso se aliralon ke pidun japhan nilitum rongso rongbor lapen ke thurmi ariso ejang tum an pustame un an pen aliralon nangke pidun japhan nilitum hamren Junel Committee pen kachuningri lapen aso se uwe ki mitum ke thurmi uwe ki mitum ta jutang jubat khaya farman labangsu ke claim ke dam na cipaduk na cipalak dun pusi ini tum hamran Junel Committee ahin pen chuning rila korte tum hastame ingdeng thong kep rahini karbi hawar karbi sonip sorong aje nilitum non labang so chiklo chitia chiklo ni phai kepen krihini te media korte tum hastame nili hin bena tum ha kadom pe diriglo se non ke bangi ingdeng thong kep rahini priya chiklo hawar ka birisonum sorong aje kepa doye phanbang dilitum chisu chidang bomlo pen bang so rong aje long nang pache tong dun peje phan litum la Junel Committee ke parlong kang an long thong kebra si a unit do long thong kebra si a unit long ta dilitum chi humri dam si alang litum long tin pen sitame ke bang aje phan bang si litum phan ningnang pathe dun do la lang tum ke bang aje phan si bor ilo pen bang edip bang sin tum da ning thelo se non ke bangi na ni thom pre captain krehini to so ang bong bang ke mesen pen ka chepati ji phan bang sin ni tum thning ke thedo pen la bang so hawar rison ka bi rison ni sorong jelong kaddo ka bi non la bang so hamren non chol kali la Junel Committee ke parlong kang anstame alang litum nang ka bor idundo nitum phan ni nang parung dundo lapen la anso se ke pa messenger phan alang litum tanang ka boli dundo eni litum katuning dia teng pen alang litum ka doga westame ni nang che parong dun lapen nang pachun dun eje phan bang se alang litum nang bol idun lo se ni litum ka bi cultural society central committee ahin pen ni litum phan nang pali kachepati asona mung doan sitame ni litum ka pachun eje phan bang se litum bol ifon po lapen pachun et thegi bangse ni tum ning che thelo
Kasi labangso halong bangke nilitum la so ke pachun eje phan asel tin tani tum kache bag dolo pen in charge tani tum kache bag dolo pen labangso isse ke bangke thangna sung se pin pe nilitum pachun unpu bangsi itum ni che thelo pen ka do ke sitame rat tum astame ngache tudun eje phan bangsi ni tum hin pen chuning riponiglo